Sirine Bekasi tiba-tiba bunyi. Ceritanya kan gue lagi scroll-scroll TikTok. Tiba-tiba akun inilah.com upload sirine di Bekasi bunyi. Setelah gue baca deskripsi videonya, ternyata sirine di Bekasi bunyi karena menandakan siaga 3 akibat meningkatnya air Kali Bekasi. Sirine berbunyi pada Rabu kemarin, lebih tepatnya 28 Januari 2026. Kita doakan semoga Bekasi baik-baik saja.